would you look outside yourself when you have all of the world inside? 1, 2, 3, 4. 500m 앞 Yeah, your heart is a sun, and it shines as it opens. Well, your heart is a sun, and it shines as it opens. Yeah, your heart is a sun, and it shines as it opens. Well, your heart is a sun, and it shines as it opens. Yeah, your bones are the earth, and they sing with the mountains. Well, your bones are the earth, and they sing with the mountains. Yeah, your bones are the earth, and they sing with the mountains. Well, your bones are the earth, and they sing with the mountains. 뒤에 타야 둘만 있을 수도 있네. 그러네. 출발합니다. 좋다. 팁이다, 팁. 에이. 근데 이제 또 앞에 뚫려지가 조금 무섭다. 나도 인사하고. 와, 무서워. 이번부터 스키장. 여기인 거야? 여기서 어느 방향으로 가는 거지? 저쪽이 암석 하경 정원인데? 여기인 거 봐. 어? 뭘 이렇게 아까 가나? 오는 길에 이렇게 있었는데? 아니 이렇게 내려가는 건가 싶기도 하네. 진짜 여기 가을이었으면 진짜 멋있었겠다. 오늘 내려가는 거. They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more than bills to show. It takes all your will when you try to wear a smile. Take care through all the trials. 왜 다 몰려있어? 이렇게 넓은데. me a while. 저기 구석에만 있네, 자꾸. It takes more than words to know. It takes more than tears to show. It takes more than words to love. All these little things are enough. All these little things are. 여기 앉아. 태양 볕인데? 여기 앉아야겠다. 여기 앉아. 여기 앉자. 끝에 앉을까? 그래.
뭐야? 잔냐? 청국장살 과자? 강정 살까, 강정? 그래. 배 갔다? 하지만 미숫가루. 요즘에 계속 식혜, 미숫가루 이런 게 먹고 싶다. 단 거. 약간 묵밥. 묵밥 먹으면 딱 맛있겠다. 진짜 많이 들어가 있다. 이거 오빠 칼국수 먹을 때. 응. 그때. 얘는 근데 컵소사들은 다 응. 반찬 접시로도 쓸 수 있겠다. 아 그러게. 이거 한통 되겠다. 무거워? 왜 이렇게 손을 떨어? 가염이 다리 떠는 거 봐. 자극절. 이런 거는 너무 도쿨인가? 따뜻하겠다. 이런 것도 예쁜데 이런 거는 그냥 안 꽂아놓고 이렇게 올려놔도 예쁘겠다. 이것도 예쁜데. 근데 이거 예쁘지? 23,000원이야. 이렇게 포장해. 바람 장난 아니야. Easy as pie.
lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a poem. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy coated heart melt. When you take my hand and I am under your spell. Baby, I crave your affection. When I stepped in sweet confection. Honey, you're my sugar. I'm pleased as punch. When that spike was stumbling, you make me tipsy and bubbly. If you're dessert, I want the last course first. Oh, how I love